Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। မင်္ဂလာပါဗျာ။ ကျွန်တော်ဒီနေ့ မိတ်ဆက်ပေးမယ်လို့ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Arakan Salvation Army ARSA ရိုဟင်ဂျာဗိုလ်ချုပ် ဖြစ်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာဗိုလ်ချုပ်က ပြောထားတဲ့ သတင်းတွေလည်း ရှိတယ်။ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာပြည်နယ် ဘယ်တော့မှ ရခိုင်ပြည်နယ် ဖြစ်မသွားဘူးလို့ သတင်းတွေလည်း ရှိတယ်။ ရခိုင်တပ်တော် AA ကို ဘယ်တော့မှ ခွင့်မပြုဘူး။ အဲ့ဒါ မင်းသဘောပေါက်ဖို့ လိုတယ်။ Oh my God. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dile dua hás goríyoré. Onorár muúntu házir ói giyói Ruáinggar kessú update goijjum buli acá gorír. Onorá cúruttu kessú fúinno, dialog ekkána gorí fúinno. Ar uggúa añárár bái, íba yó de Ruáingga bái. Te íba hotá hoitó de asé, añí Mogor fua ehón hoiyóre hotá hoó. Íba Mogor fua no, íba añárar Ruáingga bái. Te íbare zeddúr faro eddúr support goríba. Ar beca beci cúkuriya gorír, Allah taala añára onorá beggúnoré e héndilla Mogoré dat báñzuwa de inor mazé onorá beca beci modot goríba buli acá gorír, beca beci cúkuriya. Hás gorí farile de asé Arkanor bútoror ba kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Bangladecór kemor mazé uggúa báiye kessú hodún hotá de faraiyé, uggúa murubbi sábore beca beci zulum goijjé, maijjé de héndilla kessú. Te incállah hone maijjé de hone no mare de ín añí tuáñrare cúndor gorí clear goríyore zana diyum. Itar hotá yar age yó uiththíl, ya aijja amottún noiya goríyore de asé, ite ki goittó saádde, ki goittó no saádde, yíanolla buli amottún noiya gorí zulum goijjé de inor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Tóile hás goríyore yiántu uggúa añárar bái, Ruáingga bái, íbaye kessú Borma hotá ma hotá hoiyé, incállah. Tuáñrare córt goríyore ki hoitó saádde yían añí no buzí de bái, endore buzí de bái, endore no. Ji, ji, añí zeddúr buzí fari eddúr onoráre hoiyúm buli acá gorír. Ar beca beci cúkuriya no. Tóile hás goríyore yiántu de asé añí báibar hotá gán fúnai félai onoráre. Toi onorá fúnai félaile de asé cúndor gorí buzí faribá, lamattú kessú murubbi sáb ókkole hotá hoibó, onorá fúni faribá, bidibi lamba no goríyum, barir mazé fúrai félaiyum. Toi record bidibi gorí de kessú hotá bari gorí hoibolla. Lamba hotá hoó foille añí incállah live ot zaiyóre hoiyúm. Cúkuriya gorír, tóile agottú yiántu añár bái bái ki hoitó saádde iín kessú fúno no. Toi fúnile buzí faribá. မင်္ဂလာပါဗျာ။ ကျွန်တော်ဒီနေ့ မိတ်ဆက်ပေးမယ်လို့ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ Arakan Salvation Army ARSA ရိုဟင်ဂျာဗိုလ်ချုပ် ဖြစ်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာဗိုလ်ချုပ်က ပြောထားတဲ့ သတင်းတွေလည်း ရှိတယ်။ အာရကန်ရိုဟင်ဂျာပြည်နယ် ဘယ်တော့မှ ရခိုင်ပြည်နယ် ဖြစ်မသွားဘူးလို့ သတင်းတွေလည်း ရှိတယ်။ Báiye hoitó saádde, te ite hoódde añí ekká dá ziyót asé, onoráre message diyum, tóile message ki buli hoilé, barir mazé córt mazé liyé di. Tóile message ki buli hoilé, añárar bocó mouzi zibá Ataullah sáb asé, híbaye ciña gorí diyé, híbaye hoiyé dé. Yiánoré de asé añára ki goittó no diyum, yiánoré de asé Rakhine train e añára banaitó no diyum, no diyum de yián añárar bocó mouzi Ataullah sábe ciña gorí diyé, hoói diyé, en goddúa. Buijjó né? Ji, ji, bade hoó. ရခိုင်တပ်တော် AA ကို ဘယ်တော့မှ ခွင့်မပြုဘူး။ အဲ့ဒါ မင်းသဘောပေါက်ဖို့ လိုတယ်။ ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် အာရကန်ရိုဟင်ဂျာပြည်နယ်မှာ ပထမဦးဆုံး စစ်နဲ့ကိုင်ဖဲနေတယ်ဆိုတာ Arakan Salvation Army ARSA ပထမမှာ စစ်နဲ့ကိုင်ဖဲတယ်။ ဒီပထမ Bái, bái, hotá hoitó saádde, hotá lamba gorí fúnai ar kiyólla, bái, lesson asé, toi hotá beci gorí fúnaile de asé, betal asé kiyólla, ino oinno website ot tulle sikka. Te íba hoitó saádde ki, añára Arakan Rohingya Salvation Army hoó de híbaye foila cúrur mazé hátiyar dóijje de íba foila cúrur mazé añára Arakan Rohingya Salvation Army. Buijjó né? Tuáñra fisóttu aiyóre de asé añárar maa boinndóre montok gorór, zulum gorór, naisek gorór. Baade maincóttu pesottú gunári lor, pesottú de asé mari mari noiya óiya hánnattu maincóre zulum gorór. Tuáñrare añára zindigi bór, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr bocó mouzi Ataullah sábe honódin híyan tuáñrare ki goittó no dibó, Rakhine train e banaitó no dibó, tuáñra héndilla ki gorí faribá de. Sópponot degomán zindigi bór héndilla górot tái faribá de. Kintu thaim óibo de hédin, tuáñrar gán, tuáñra onok gán ki ói zaiba goi. Buijjó né, báiye de asé hotá beci lamba gorí hoiyé. Tóile hás gorí ore añí barir mazé onoráre buzái buzái dito saidde. Tóile báiyain, bái híbaye zendilla gorí fare, héndilla gorí ore online or mazé zuwab dedde bái híbare. Onora TikTok or mazé goli híba TikTok laf faiyé goli follow goríba, híbare like, comment goríba, share goríba. Aijja bái híbaye dari sina eri diyore Mogore zendilla gorí fare, héndilla gorí zuwab dedde, yián or mazé añárattú beci kúci on sa. Bái híbare dase Allah taala hoyatore lamba gorí dók. Hotá ziín hoó beci tagge tagge meng gore bái híbar hotá, no? Ji, ji, cúkuriya gorír. Tóile yala dase, ekkana gorí ore Bormar héntu, Mondur héntu aiyí, beca beci cúkuriya. Tóile báiyain, Mondur uttore, doine, fuke, fosime zedún niki añárar Rohingya maa boináin asé, yá Mog bagiye dase ar uggwá foddoti loiyé dé, yala bole duainna ókkolottu thiañ tuler, sanda tuler. Fottí fara gór gór Mondur, Dargafarattú duan asé dé héntu, duan, dhoóñr duan óile 2 lak thiañ, cóñço duan óile 1 lak thiañ, nisor duan óile 50,000 thiañ, mace héinla héinla thiañ ókkol diya forer bóli. Hotá buzí faijjó né? Tóile báiyain, endilla gorí fottí fara fara kessú kessú manúic asé dé, iínore dase tíyai zano dóman goródde héçe bútore Rohingya hodún, héndilla Rohingyar nam diyore héndilla añára endilla goríyum diya, añára e Mog bagile endilla, en añára endilla faní diya, tuáñra honnúa aibá dé aiyó na eçé, héng hoiyóre fáka ódde tuáñra hodún moloi ókkole, iín dase bicí corom lagon sa. Buzí faijjó né? Bicí corom lagon sa. Tuáñra yó Rohingya, tuáñra yó alem, kiyé dase alemor lokob diyó, kiyé amir sáfor lokob diyó, kiyé dase bála maincór fuaindór lokob diyó. Iín lokob di tuáñra Mog bagir bol daháiyore ar zonore online or mazé fáka ódde yián bicí onorar gollot. Ílla poddaci goillé nizor zulum nize hái zagói de. Hotá buzí faijjó né? Ar ziín niki tuáñra Raika Maika Saingom Maingor Mog bagir ziín asó, tuáñra dase mane ki Borma agagura tuáñrare gosá diye fán gorór Mondu elakar mazé, Busidong elakar mazé. Buzí faijjó né? Cómo aile añárar decór mazé tansúf dán fura gilé goi, ar ír mazé tansúf mari dite hoó faro né? Tuáñra goródde hétarar fuain cuain, tuáñra goródde hín zodi oboddaci goillé goi, tuáñrar ziín niki fuain cuain, ítarar fuain cuain ziín asé, híine zodi ar din zodi fitta bul di giyé, héen goillé tuáñrare tansúf mari dibo. Étun mazé tuáñra koumore dase fára bác maitté fán gorí, ba, ba gorí gorí bisar no diyó. Tuáñra zulum gorá félai dibo goi. Ene añára hono tuáñrare maribálla cíña di diye no, maitte añára maribálla, yián onorare hono ekkán mazé ki gorí no diyum. Yián ezazot nai honikkáre ezzonore ezzonore maror. Buzí faijjó né? Ji. Tóile Rohingyar ham gorór buli hoi hoi tuáñra Rohingya maa boinaindóre endilla gorí zulum goródde. Iín tuáñrar gún tuáñra nize nize báfi sógoi. Aijja Mog bagiye ki gorór, tuáñra Rohingyaye ki gorór? Tuáñra Mog bagi hodún asé, tuáñra hodún asé, tuáñrar gún tuáñra bec kom gorógoi, forok gorógoi no? Tóile Arakan Rohingya Salvation Army hoó de híbaye tuáñrare hono ekkán mosibotor baijjé, hono ekkán tuáñrar górot giyé, tuáñra doroza bañdí oro. Mog bagi gile guru zorai, kura zorai, duruse fuliye tuáñra hábai faro. Toi tuáñra keéngorí, tuáñrare ARSA ye keéngorí ador goríbo? Example hoitó saidde. Ode ARSA ye ki gorédde, ARSA ye moin marer, folna marer, dosna marer, yián tuáñra, yián banda yián gorí faribo, tar kessú gorí no faribo, kiyólla tuáñrattú Mog forano age. Rohingyar mujahid forano no mage de, Mog forano mage de, tolla. Te ziíne gorór, ze báiyainde gorór, meherbani gorí Allar waste gom ói zogói. Te gom ói zaite thiañ no lage, maa boinain asé de híinore basaibálla cesta goró. Hotá buzí faijjó né? Tóile báiyain, beca beci cúkuriya, Rohingya zati baf báiyain, nizor añárar hók jamator báiyaindólla beca beci dua gorí, moóntu hálot hoilla tu hoilla, tuáñrare goto fóru hailla, goto bidibite hoiyí. Toi tuáñra ítaralla dua goríba, hotúnor mazé honilla óde yián mamela beci dangerous mikká soler Mog bagi loi. Hotúnor mazé fáçafaçi, fúçafuçi ói, híin aijjó hoói no fare. Fottí zaga zaga héinla, muda muda héinla mikká lager. Agottú onorare icára gorí didde duar aros, dua goríba no. Ji, ji báiyain, cúkuriya, beca beci cúkuriya gorír. Hotá lamba ói zaibo de, etolla añí barir mazé loi aiyír. Ar Mondur mazé ziín niki Mog bagiye, uba hala uba goittó sar, iín de asé tará bicí kucíc goittó sar. Mondur na kaka nga ziyán gáñthi asé yíanoré. Tóile héntu Bormar militariye dhoóñr dhoóñr héntu baáttu nevi loi, mal samana loi, pelin loi, helikoptar loi re, dhulai dhulai mal ókkol, giyar mazé lamar de endilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Na kaka nga mazé. Buzí faijjó né? Ontu Tennabor, untu Sabor diyar héçe dhoóñr dhoóñr nevi tinnán foóñicce goi buli hoór. Ekkán de asé ontu Aikkafor thúñçar mazé, ar diyán de asé, giyar thúñçar mazé. Sabor diyar thúñçar mazé foóñicce goi buli hoór. Tóile báiyain, muúmikká aró honilla hotornak hóraf ó, Allahu alom. Ítara zodi héntu zodi kombas loile zodi dhoóñr dhoóñr tufuk ókkol marer de óile eçé kessú maa boin baf báiyain asé de inde fori zaibo fánla. Yián báfa forer. Taráttu mojburan maraiya forer. No marile tarár giya basai no farer. Hotá buzí faijjó niya? Tóile báiyain cúkuriya, Mondur update óile eddur. Tóile yar dusára barar mazé kessú Bangladecor mazé uggúa murubbi sábore 60 bosór, 70 bosór óiye de héinla uggúa murubbi sábore zulum goijjé de yián onora só, añí tuáñrare entú lamattú fotó diyum. Toi fotó dile onora buzí faribá. Toi kiyólla héen goitté gile báiyain duniyair mazé endilla gorí hotornak gorí zulum goillé, maincóre zodi zulum goródde óile manúic ín basibó keéngorí? Ín basibólla honó rasta asé né? Eé? Basibólla honó rasta asé né báiyain? Duniyair mazé ite bóle uggúa burá maincóre, eçé to tuáñra fotó só, burá manúic ibáre becá beci maidór goijjé de, ibár fuain de asé, ó añárar Maulana Emran sábore maijjé de hínor bídiyo tuille buli hoi, burá manúic ibáre de asé becá beci zulum goijjé. E zulum goríyore ibáre zendilla gorí zora dibálla ibáre kucíc goijjé. Tóile zora dibálla kucíc goijjé de fua ibár entú só. Tóile tuáñrare goto bídiyo, yar agor bídiyo to añí deháiyi, fua ítar nam só. Nam saile onora buzí faribá. Kintu fotó só, nam só, nam só beggún leikká asé, buijjó né? Ó bazi, nam fúdda só, Riyazu Zollat bóle. Bafor nam Bangla Solim. Ó bazi, Mondu. Merulla. Balohali Camp 2, 12. Block F9. Head Mazi Ayatullah. Sub Mazi Muhammad Amin. Group RSO. Contact number. Hotá buzí faijjó né? Ite de asé, foila uggúa goijjé zulum, yar uggúa de asé, murubbi sáb ibáre dahái de, murubbi sáb ibáre de asé zulum gorí diya. Te zulum gorér né no gorér hín kessú tuáñra hotá fúno, hotá fúnile onora buzí faribá no. Toi tuáñrare añí de asé hotágún fúnai felai, hotágún fúnaile onora buzí faribá no. Toi hotágún fúni felo age. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor mozlum musafer, muhajer, mozlum bái bondú bála asón buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Uggúa murubbi fiça háiya, mair háiya, zulum háiya uggúa manúicor sóbigán tuillé, manúic óilde Merullar. Ar uggúa dhahaitor sóbi tuillé añí. Fua óilde, itar nam óilde Rezu, itare Rezu Zollat dhake, itar nam óilde Zollat Tiya, itar bái uggúa Rofik asé. Burá ibáre 2 tarikor din Camp 18-or bazarottún itara duni báiye dóri kidnap gorí luwai felaiyé. Kiyólla luwaiyé de, yar age fuaite Moloi Emran sábore maijjé de yián ibár fuainde bídiyo tuille buli hoi ibáre kidnap goijjé. Kidnap gorí ottonto mari tettena tettena báñgi felaiyé. Zedin zora dibo edin Allar hókum accíl. Ibá kemne kene añára bettát kor, ibá ze górot bondó raikké górottu sútki faiyé. Sútki faiyóre sára duniyar manúic ólore yián zanai dedde. Ibá zibá niki Rezu hoór Sidda farar fua, ibár bafor nam tafor nam eçe leká asé. Toi fua ibár bafo eçe sengom ókkolor ki goittó de, attuar mu ukata unor dulagiri goittó. Asole tabbor fuain gorib maincór fua ibá Rezu Dhahait hoó de, itar nam Rezu, Rezu Dhahait. Toi Bakka Solim ne itar nam, itar bafor nam Bakka Solim ne ki? Toi ukata ókkolor dula boitó de eriwa. Toi decót endilla accíl fua ibá ye RSO kuwalai. Kintu original hono RSO no, RSO kuwalaiyóre burá ibár fuain tinna Malaysia asé. Ei Malaysia zetót asé, itará duni bái kidnap goríyóre thiañ adai goittó saiyé, kúb maiddór goijjé burá ibáre, burá óilde tin cilla sáti. Te Allah taala hefazot goillé honikka kessú gorí no fare. E burá ibáre ze górot bañdí raikké, górottún kene kene burá ibá alga óiye. Te burá ibáye sára duniyar maincóre hotágan hoitó sadde, Merullar bái indóre, ei Rezu Dhahait, itare Rezu Zollat, itar nam diyé de Rezu Zollat. Buijjó niya? Toi Bakka Solimor fua Merullar Sidda farar. Ite óilde Camp 12-or táke de óilde Hákim fara aiyóre táke. Toi ita agagura duñre itattú uggúa mal asé. Átiyar uggúa asé de, hañdor loi de átiyar ibá asé. Ite 66 zon loti manúic maijjé. Toi ite kintu kiya, RSO loiyo, main RSO zon asé, tará loi ekkana gorí muhalif mikká erar, ite Camp 14-t aiyóre uggúa dol gothon goijjé. Zibá niki Maulana Emran sábore maijjé de itar nizor áte, aró dui zone fire goijjé de, ér bútore ite beci fire goijjé. Sinattú ancto fire goijjé de, ér bútore ite beci bák. Théngottún fire goijjé, sinattún ancto fire goijjé ite. Te tolla sára duniyar maincé e Rezu ibáre Allar hedayotor dua goríle goró. Ar itaré Merullar báiyain zodi táke de óile itaré ekkána gorí buzó. Itar bafó decór mazé uggúa thákkolor sainzagiri goittó. Eçé aiyóre yó nokol ar sukol aiyóre manúic mariyóre manúicoror hóti gorér. Ze bicí manúic mari félai añárar Moulana Imran sábore maijjé, ya burá bari engori maijjé de tin silla sáti. Uggúa Amir sáb burá manúic, ibár fuainde bidiyo lamai hoi, ibár fuainde ibár hotá lamai buli hoiyóre. Aziya manúicoré engori zulum goijjé de. Aziya zulumor fotifol oboicco iín faibo, no faibo de noó. Rezu Dhahat zibá hoór, ó bái, tuiyó zodi añár kilip gán zodi fai tákis de óile tui eddin mori zabi goi. Buijjós né? E ham no goris, tottú 18-19 bosór boyos solor buli hoór. Tui eddúr mazé bou ainnos zodi duwá. Bou gúno tui keéngori biya goijjós de duniyar maincé hoór, tor faijja hoór de. Iín honó añára no, toré hákim farar maincé ripotin diyé diya. Te tolla Rezu zodi tui zodi fúni tákis ó bái, Allaré dhora, Allar dhora bicí boro dhora, Allaré dhora, jahannamoré dhora, jonnotor acá gor, Allar hañsé towa gor. Kiyólla hoi faron né? Burá manúic ibá tin silla sáñt uggúa burá manúic. Ibá zodi aijja tor baf óito, ibá zodi añár baf óito, ibá ar zonor baf óito, keén goittó bái? Hondilla laito. Ar zedún ar usur bái ókkol asón, Islami mazé zedún guruf ókkol asón, ó bái ól, manúic maron nan asóle bála noó. Ar asé ógoi, ze óiba ógoi, bazi ól, ehón mara foredde Mog. Ehón Mogoré mara foredde, añárattú musolman maredde ibá ar no aibó, firi no aibó. Uggúa bái de añárar bukottú zargói ibá firi aibó no, bazi ól. Aijja nilenge burá maincóre zodi Allar odde óile, Allah tuáñrar loi naraz óibo. Alem ulamaré zodi hóti goijjó de naraz óibo. Nokol ARSU, nokol Islami Mahaz, nokol ARSA ziín gorór, dhahaiti gorór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilip aiyóre jinissan kilip aile mon tor añár mobailor mazé haçi giyé de, añí hoi no fari. Toi zedún báiyain ókkol e kilip gán faiba, agagura share goríban, kilip gán haçi giyé goi. Toi meherbani gorí ore Rezu bái, tuñí ziín gorór yián bála no gorór, burá manúicor obicap foribó, tui ibáre zoñra dibálla loi gila hoi de. E dui ek din óito bóli, ibáre thaim dil, ekkán din thaim diyé, e thaimor mazé ibá Allah taala asan gorí, Allah taala hálas goijjé, manúicoré zoñra di félto de, keliyar zoñra di félto, ekkuare fáisala ói gil goi bóli hoór, itar fáisala loi, keéne ibár karguzari óile de ibáre maincé fusár goijjé, omuk somuk goijjé, ibáre ehón cáitte no báñgi félaiyé, ibáre bicí nijjatton zulum ókkol goijjé bazi ól. Te tolla meherbani gorí ore, ibár nam óilde Aminullah, ódode Merullah Sidda farar, Rezu hoó de ibá Merullah Sidda farar, Bakka Solimor fua eriya, Merullah Sidda farar eriya. Ibá ei F9 or mazé tákito, kemp 12 mazé tákito, kemp 12 mazé táki no fari, ei giya mazé. Bortomane kemp 14 Hákim fara aiyóre táki. Te Hákim farattú bibinno zaga zaiyóre ite manúic ókkol maredde eriya. Toi añárar usur bái ókkol, zedún guruf ól bái ókkol asón, ó bái ól, Allar ekkána gorí dhoro. Hoziyar thaim noó, Moge añáráre hái féler, Moge añáráre suñí féler, dec hondilla ói giyé de onora hoi no faro. Onorattú zodi mone saá de óile, Yamane zuún niki Ali Hodomor indi Fattara baiyóre, Fuamori Fattara, Kuruppata, Halessora, indi nai, Borbeti, Cóñçobeti, tuzun manúic farar unolói onora dolo, 15 din, 20 din endilla gorí gorí ó bazil manúic ól farar de. Te endilla manúic ólore zodi onora zodi zulum goron de, aijja zulumor harone Bangladecóttu zodi mariyóre, tarár fuainnún etim banai félaile, siñor banai félaile, Allah ya bazil tuáñrare no dóribo né? Ó Rezu bái, tuáñr hañsé onurót, átot fúat dóri óre bái, Allaré dhoro, Allaré dhoro. Ar zedún ar usur báiyain ókkol asó, Islami Mahazor báiyain ókkol asó, ARSAr báiyain ókkol asó, onora beggún ettefak ói Arkanor zobinor mazé ham goró. Onoráre bái hísabe hoóir, añárar dawot, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor sámne di uggúa Yahudi loi zargói, kafer boddin loi zargói. Sáhabaye keram loi boiccé de thaimor mazé Allar Rosul hañdi diyé. Sáhabaye keram ókkole foóñsar, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one kiyólla hañdon?" Hoódde, "Añí hañdir de hotálla. E manúiccúare zodi añí dawot foóñsai diyóre zodi, dawot tán diyóre zodi añí ei zodi iman kobul gorí faittám, iman aní faittám, manúiccúa jonnotot zaitói, aijja oinor mazé no foritó. Kiyamotor moidanor din zodi añí Muhammod sallallahu alaihi wasallamottú zodi Allaye sual goré, tuñí keén goijjíla de, ibáre dawot no di niki, eén hoilé añí ki zuab diyum?" Eén hoiyóre Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame haindé buli hoór. Ei hísabe añárattún ekzonoré ekzone dawot dibar thaim asé de bái ól. Manúic maribar thaim nái, baf ól, bazi ól. Manúic mara Islamor bidanor mazé nái. Onora meherbani gorí gorí manúic no mari, no dóriyóre buzó. Ar zodi no faro de óile Bangladec sorkarore tuli do. E manúiccúa hóti gorér. Ar átiyar indi manúic maribálla no, indi ducmon maribálla, ducmon óilde kafer. Zora mara gorédde añárattún. Añára Bangladecór mazé añáráre sép feladde né Bangladecór sorkare. Añáráre Bangladecór sorkare sép felar. Aijja añára manúic ólore engorí maridde bazi ól. Hétolla e burá ibár obicap foribó, onoráttu saiyón incállah. Rezu, tuáñra duní bái meherbani gorí Allar hañsé dua goró goi, maf sóo goi Allar hañsé. Buijjó niya? Allah taala beggúnore buzí amol goríbolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, murubbi sáb, añárar alem sáb, beca beci cukuriya. Alhamdulillah, Allah taala onora beggúnore hefazot rakouk. Dehór bái, en fúnor. Tuáñrare hámica hoói añára. Dui lombor ARSA, dui lombor ARSU, ek lombor ARSU, ziín asó, beggúnore hoitó saiddiya. Eçé kiyé kiyé de asé, nam gorí, nam bazá di háiyore mori zargói, ar gún gar fiçó uore uçí zargói. Itará gorí zargói, itará uore daijja hái giyé, muicca bazi giyé, hoddúa, iya iya mamala héndilla. Hotá buzí faijjó né? Ji, ji, fúni faijjó, cúkuriya gorír. Tóile yián tó lamattú añárar uggúa Saudi Arabor uggúa murubbi sáb, baçí goríyore onoráre kessú hotá aññí fúnai. Bicí ocántit fori giyói besara. 60, 70 bosór, 70 bosór umor óiye de uggúa héndilla murubbi sáb. Ibá ki hoitó sádde, ibáttu engorí guccá kiyólla uiththé, murubbi sáb, tottú guccá kiyá uiththé engorí? Ekkána gorí yián koumoré buzá sai. Guccá kiyólla uiththé de? Aññí tó buzí no fari, tuáñr hotá, añáre diyó óiye, añáttu ekkána gorí fúna no fore na koumoré. Ar noóile añárar hók táki zaibo, tuñí añáre giya goijjó óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Córo bái mastor Abul Kasim bái, Arkan TV channel or director, aññí tuáñre házar házar salam ar dua. Tóile Allah taala tuáñre hefazot gorouk, Allaye. Tóile añárar jamaator manúic zetará asé, ítarare Allaye hefazot gorouk, Allaye tarare gabi modot gorouk, Allah tarare hár bala musibottú basouk, Allaye tara jihad goríbolla buli toufik ata gorouk. Toi ehón tuñí ze kailla dóri hoór hotá yían, ARSAr video mazé diyan hotá aññí fúinni, Moli Kobirottú. Moli Kobir age Ruáingar ekkain bái bái hoilde surotorore, ite bútore naki aijjó asé hono hoibo dilla. Ruáingar ekkain bái bái, Mokbuzak Arkanor Azad Sair hoilde. Te yián, te video faiyóre baade share goríyore te baade gal yián bon goijjó, Allah hor. Airo, itarare, zetará video tuar, itarare munafekor fuain, goru sudar fuain hoile no hoibo, endilla hoile gar kis kis no gore. E héça sudir fuaindore faile añár hotá gán dibar no saiyo tarare. Héça sudir fua, sudanir hankir fua. O héça sudir fua, tottú isar loi bolla tui ki? Tui ki hokdar naki ere? E héça sudir fua. In Sindi farar Samma farar hala masuda. Sindi farar Samma farar masuda tui. Tor hobor fúta faiyi yala. Sindi farar Samma farar masuda, halar masuda. Tore ki bái halar masuda? E héça sudir fua hala. Allar masuda, tore de ere Mokka Corif asós bóle, tore muúntu ekka no taiddo de, no deki, no deki, no faic. No taile tole tore surasuri no óibo, masuda, halar masuda. Loi, tore zodi forisoy no faile tole ere surasuri no óibo. Héça sudanir fua hala. Héça sudir fuain tuáñra deci, añára to dec sári ere bidecot táki de. Halar masuda. Hala fedda zaiya halar masuda hala. Héça sudanir fua. Tui za, ARSAt to manúic hozon asé, héça sudir fua. Ekkán no dhoror, córom no laga, no, tottu ere hók asé, tor hók asé naki ere? E háisa gorí nir fua. Allar háisa gorí nir fua, tottu hók asé ere? Tottu maijjottu itarar giya magi bela tottu hók asé naki? Allar masuda hala. Héça sudanir fua hala. Sudanir fua, tui hono muúntu ekka no gorí no táki bedin niti. Héça sudir fua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masab. Tóile tuñí ehón Sindi farangor boindara masuda. Itar gail dite uzu óiye boindara masudare. Dahái do na. Eri Jon Daram hodon ibare Jon Daram nam hodon oinyer. Eri video kan aicce diya, nasir di dahái diya. Eri saire dhahattu Abu Ammar Juniror gurupor partir manúic, dolor manúic, mani mujahidor manúic. Ebe hokkán asé video, masuda hín no deké, añárar boindara masuda. Añárar ere hodún, añárar decor mazé gail dite uggwá ekkán fara duwin mata. Ítara gail dibo de masa, hodún hobor ni, madara boindara. Madara boindara, zidara. Ítara gail diya, doro gail diriya. Faijja diya dila dibo de. Iye to madara boindara itiya. Sindi fara gor, Samma farar boindara. E hala Sindi fara gor boindara. Itu video itu no sona, hodún no sona hala boindara. Manúcora zano de na gail dibala gabot tate hunu tate na hala, hala masuda. E hala masuda. Goror, goror, amar to falana, Mole Kobirottu video ma bodde, tor sókor samne diyo na, héça sudir fua. E héça sudir fua hala. Tor sókor samne diyos, tui no dekós, no sona jomano to hodún no biro sai itarar video. Ita to ma gori, ita to bahadur gora to nora. Héça sudanir fua halar boindara. Ze ze báiyain murubbi manúic, ítarattú guccá uçí zargói de, maincór hálot dekíle manúic, bura manúic ottú dó 20, 60 bosóijja, 70 mac bosóijja murubbi ókkol ottú dó guccá uçé de. Kiyólla hoór na sóiyi no dekér de étolla. Hotá hoór de sóiyi no, ekkán no, gollot hotá de étolla. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorí. Allah taala hár ek báiyaindóre, murubbi ókkolóre, zedún murubbi ókkol hotár tará fúno de murubbi ókkol asó, Allah taala onorá beggúnoré háir afiyotor mazé rakók, beca beci cúkuriya gorí. Toi fúniya buzíya zedún asó beggúnoré añár torfóttu dilor sáte cúkuriya, dilor sáte dua. Toi Allah taala onorá añára beggúnoré de asé Arkanor hókkor, nizor hókkor báiyaindóre support goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.